Halo guys, jumpa lagi di channel aku Apoteker PWRD. Kali ini aku akan mengerjakan soal webinar nomor nomor. Nah, ini tentang manajemen akut upper respiratory infection, current daily practice, enhancing the role of zinc and vitamin C in respiratory infection for children, and cough management. What option we have? Oke, langsung saja kita mulai ya. Langsung kita klik ikuti quiz. Ya, soal nomor 1. Batuk yang berlangsung lebih dari 3 minggu lebih baik tidak diterapi secara swamedikasi. Oke, kita jawab benar ya. Soal nomor 2. Guaifenesin bersifat sebagai mukolitik untuk membantu mengeluarkan dahak pasien. Kita cari ya. Indikasi guaifenesin. Ya, dia bekerja mengecerkan dahak di saluran pernapasan sehingga melekan pernapasan. Jadi benar ini mukolitik, kita jawab benar. Soal nomor 3, obat yang dikonsumsi dapat menjadi salah satu penyebab batuk kronis pasien. Kita jawab benar. Soal nomor 4, 85% tonsilitis pada dewasa disebabkan oleh bakteri Streptococcus pyogenes, grup A beta hemolitik Streptococcus. Kita jawab benar. Soal nomor 5, zinc tidak bermanfaat jika diberikan pada anak dengan common cold. Kita jawab salah. Soal nomor 6, infeksi saluran pernapasan atas adalah mencakup infeksi di hidung, sinus, faring, telinga tengah, laring, dan pita suara, serta trakea dan bronkus. Panjang banget. Hidung, sinus, faring, telinga. Oh, kok ada telinga ya? Berarti kita jawab salah. Soal nomor 7, cetirizine dilisensikan untuk digunakan oleh bayi di bawah 2 tahun. Sepertinya kontraindikasi nih ya. Kita lihatlah kontraindikasi cetirizine. Akibatnya bisa mengantuk ya. Kita jawab benar aja lah. Salah. Soal 8, nyeri tenggorokan berat seperti mengindikasikan infeksi bakterial faringitis seperti grup A beta hemolitik Streptococcus. Baca benar. Soal nomor 9, antitusif disarankan untuk pasien COPD yang mengalami gejala batuk. Baca benar ya. Soal nomor 10, vitamin C yang diminum tiap hari dapat mencegah terjadinya common cold pada anak. Bisa sih, kita benar. Soal nomor 11, batuk yang disebabkan oleh naiknya asam lambung pasien dapat disembuhkan dengan menggunakan proton pump inhibitor. Kita jawab benar. Soal nomor 12, pada otitis media akut penggunaan antibiotik harus diberikan segera pada semua keadaan. Ada yang tahu apa itu otitis media? Silakan tulis di kolom komentar ya. Penggunaan antibiotik harus diberikan segera pada semua keadaan. Ini otitis tuh radang berarti ya, otitis media. Infeksi berarti ya. Baca benar. Soal nomor 13, antibiotik tidak perlu diberikan pada anak common cold dengan ingus hijau kekuningan. Baca salah. Soal nomor 14, batuk akut yang disebabkan oleh virus tidak memerlukan terapi antibiotik karena rata-rata antibiotik bersifat antibakteri. Kita jawab salah. Kita jawab benar ya ini. Soal nomor 15, farmakodinamik antibiotik banyak dipengaruhi oleh farmakokinetiknya yang dapat dibedakan atas concentration dependent, time dependent, and concentration atau time dependent. Kita jawab benar.
Soal nomor 16, pasien rawat inap dengan batuk berdahak, terapi respon batuk lemah dapat memberat menjangkitnya bila diberikan antitusif seperti kodein. Jam salah. Soal nomor 17, pasien dengan gejala batuk berdahak yang disertai krop dapat diterapi secara sesuai medikasi. Apa ya? Krop batuk. Menggonggong berarti itu. Batuk yang menggonggong. Terapi secara sesuai medikasi. Salah. Soal nomor 18, penyebab tersering common cold pada anak adalah virus. Benar. Soal nomor 19, bila pasien asma persisten mengalami gejala batuk karena penyakitnya, review cara penggunaan dan regimen kontrol asma lebih penting dibandingkan pilihan antitusif pasien. Baca benar. Soal nomor 20, soal terakhir, gejala utama common cold pada anak adalah demam. Ya, salah satunya itu demam. Kita langsung aja ya, kita klik soal selanjutnya. Bismillahirrahmanirrahim. Semoga lolos dan dapat sertifikat.